helpers namanya guys. Looping helpers. Nah sekarang kita buka aja. Di dalam looping helpers ini ada apa aja. Oke. Nah ini ada yang namanya ini ya. Plastik ya. Nah ini plastik ya, cukup sederhana tapi mungkin bisa produksi sesuai kebutuhan. Oke guys, sekarang kita akan trial untuk memindahkan apa ya, ini gimana nanti akan kita coba guys. Oke guys, terima kasih. Oke guys, ini kita trial di kasur. Di literaturnya ini dia harus ada ini ya, jeda di sini maksudnya tidak apa, ada ventilasi sehingga setelah kita tuh bisa masuk ke dalam ventilasi. Jadi ini kita coba aja. Wah, ini manual. Wah. Oke. Guys, aku juga ikut guys. Sini. Coba pilih. Nah jadi ini sudah dipasang ya guys. Nah ini sudah bisa ditarik-tarik nih guys. Tapi berat banget deh. Ini masih berat ya? Oh ininya nih. Ke sini. Bukan dimajuin. Gak berhasil guys. Oke guys, yang ini bahannya bukan plastik. Ini bisa nih. Wah yang ini nih. Jadi dia harus ini dia menyesuaikan. Jadi kalau mau dorong ke samping, posisi rodanya harus nyambing. Ini kayaknya nyangkut deh. Ini guys. Jadi harus searah rodanya. Oke guys. Ini buat jungkitnya itu.
Oke guys, itu aja reviewnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.